Udah sana lu pergi. Ikutin mulu sih. Emang enak lu. Sampai kapanpun gue kagak bakal ngasih tahu si Rohaye main bola di mana. Oh iya, si Rohaye kan kagak punya sepatu bola ya. Terus dia main bola pakai sepatu siapa? Hah, mendingan Anwar samperin ke lapangan bola, terus Anwar kasih sepatu bola Anwar deh. Laki-laki latah. Ih, bukan latah, Papi. Kaget. Sama. Ah, lu ngapain di sini kagak pulang ke rumah, malah ngerem. Kata ayam kali. Lah Papi dari mana? Nanya malah balik nanya. Papi tadi habis beli lampu. Tuh, lampu di garasi putus. Yaudah, Pi ya. Anwar izin dulu mau pergi ke lapangan. Main bola? Dagang cilok. Lu mau pakai nanya, main bola lah. Wah, beneran lu main bola? Iya, beneran. Emang lu bisa? Bisa lah. Ya, coba main bola, coba. Yaudah, bolanya mana? Ya, ini anggap deh ini bolanya nih. Yaudah, Papi lempar ya. Oh, siap ya. Iya. Ha. Wih. Ha. Yes. Wih. Wih. Yes. Yes. Main bola kok kayak gerakan senam? Hah? Rohaye? Udah lah, gue buru-buru. Rohaye. Hah? Anak tuyul. Lu beneran ayah kan? Iya. Ya Allah, ayah. Rambut lu kemana? Pala lu botak licin gitu kayak biji karet. Udah deh, War, gak usah lebay. Ih, siapa yang lebay? Aku tuh cuma sok doang. Lihat kamu botak, lagi rambut kemana? Kenapa sih? Emang gue jelek ya? Ayah, kamu tuh lucu tahu. Rasanya aku mau bawa pulang, terus taruh di lemari deh. Emang gue baju setrikaan? Ayah, tapi ngomong-ngomong, emang Babe kagak tahu kalau Ayah botak? Babe belum tahu, makanya lu gak usah ngomong sama Babe gue, diem-diem aja. Iya, Pok. Ya, langsung ya umpetin ya. Ntar ketahuan sini. Cep, yang sabar ye. Tenang aja, ntar mak lu ketemu. Emang ujian kayak begitu. Cang Ali. Siapa itu, War? Kenapa? Anak hilang, Cang. Anak hilang? Iya. Anak mana? Kayaknya anak kampung sebelah. Cowok apa cewek? Cowok, Cang. Oh. Tapi kayaknya belum disunat, Cang. Ya udah deh. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cang. Ayah, udah aman ya? Babel udah agak ada ya? Anwar. Iya, Cang. Lu sendirian aja pulang sekolah? Biasanya bareng sama Rohaye. Rohaye lagi ada mata pelajaran tambahan di sekolah, Cang. Oh. Lah, tuh anak tadi mana? Kayaknya udah ketemu emaknya, Cang. Cepet bener. Lah, si Rohaye kemana ya? Cepet banget ngilangnya. Ayah! Ya! Anwar! Ah! Ih, siapa lu buka nggak? Gue. Iya, ayah, emak, ih. Babe gue mana? Udah pergi kan? Babe ayah udah pergi. Aduh. Motornya si Jeki nih. Mana orangnya? Ya, kuncinya dibiarin aja. Kalau dimaling orang bagaimana? Aduh. Wah, ada maling itu. Waduh. Lu, Jack. Bos. Kemana lu? Dari warung, Bos. Beli es. Denger ya. Ini motor kalau lu kemana-mana kuncinya lu cabut. Yang ada ntar motor hilang ditimpa orang. Barangan aja lu. Maaf, Bos. Maaf. Dagangan lu bagaimana? Habis kagak lu? Habis, Bos. Laris manis, Bos. Awas ya, motor jangan sampai ditinggal lagi lu. Mau es, Bos? Awas. Ayah. Ayah. Buru-buru amat sih ngilangnya, kayak mau ngambil honor aja. Anwar apa lagi sih? Lo kan tadi udah lihat babe gue udah pulang. Berarti gue tuh harus nyampe rumah duluan sebelum babe gue nyampe. Ayah, tunggu dulu. Kan Anwar mau ngasih surprise buat Ayah. Perasaan dari kemarin surprise mulu gak beres-beres. Buruan apaan? Udah nungguin ya. Buruan Anwar. Iya. Tada! Ini buat Ayah. Ini buat gue? Buat Ayah. Buat gue kan? Kok dibuang sih? Anwar! Udah, gue gak mau ikut campur urusan lu sama babe lu. Ayah! War! Ih, papi, ngapain sih kesini? Bikin Anwar panik aja, bikes deh. Mami lu nyariin lu, noh. Gimana? Udah main bolanya? Kok kagak ada tanda keringet-keringetnya? Orang tua lagi ngomong malah ngelengos-lengos. Lu nyari apaan sih? Enggak, Pi. Enggak nyari apa-apa. Udah, Pi. Mending Papi pulang. Mami nyariin di rumah. Yuk, pulang yuk. Pi, Papi nyari apaan sih? Iya,